Ito na guys. Ang ating kanamnalan na kuha niya. Agap apoy. Oh. Diba? Nagliwanag ng ano ko, no? Ng cellphone. Yan guys. Ito siya. Pero liwanag yung ano. Oh, let's go na. Bedtime. Alas 9 na nakong. Halika na. Let's go, let's go. Come on. Here. Diba? Siyempre, napana man nagbuhat-buhat ti paspasokon kada kuan. Let's go. Let's go. Come on. Lay down. Doon tayo galing. Tanggalin na natin.